Агәаларшәаратә митинг алагаанӡа Александр Шервашиӡе-Чачба ибаҟа аԥхьа ашәҭшьыҵәрақәа шьҭаҵан. Аԥсуа доуҳатә культура ааха ду аиуит, иахьа зегьы рзы лахьеиқәҵароуп. Агәалашәаратә митинг ала ҳгәаанагареи ҳхьааи ҳагәҭыхеи ааҳарԥшуеит. Иҟалаз ҟалеит, аха аԥхьаҟа иҳалшо ҳазхәыцроуп, рҳәон амитинг аҿы иқәгылоз. Иашоуп, аҭынхамҭа ду ҳцәыблит, аха аидеиа ахаҭа ыҟоуп, уи ҳцәымбылӡеит. Иахьа агәкажьра ҳҽаҭаны, ахьаа ду ҳҽаҭаны, аринахыс акгьы ҳзыҟаҵом ҳәа еибаҳҳәаргьы ҳҭахӡам. Агәыӷра еиқәҳархароуп. Аҟаза ду иусумҭақәа адунеи аҿы иҟоу, зыԥсы ҭаны иҟоу рыргьежьра Аԥсныҟа раагара, убри ҳҽазаҳкроуп изылшо зегьы. Иара уи аидеиа амилаҭтә галереиагьы ԥхьаҟа иҟалароуп, хымԥада. Уи мбылӡеит, убри ҳашьҭалароуп ҳәа ҳгәы иаанагон. Исхароу рацәаӡоуп, избан изысзеиҿымкааи акциақәа, иҵегь иџьбараны? Избан сзымҳәҳәеи адунеи ахыҵәартә еиԥш? Утәқәа ирмаҳаргьы атәымуаа ма ираҳарын. Аха иахьа ҳгәы ҳаӡәӡәоит лаӷырӡыла, Чачба иусумҭақәа иахьыргьежьышьа ҳамаӡам. Аԥсны иааишьаз 500 иусумҭақәа рҟынтәи 226 ақырҭқәа ирымпыҵахны, рымпыҵкәакәаан Аԥсныҟа иаанагеит, ижәдыруа, иԥсыбаҩ анышә ианарҭоз, ианаҳҭоз зегьы иахаану шәоуп. Аха убриижьҭеигьы изалмыршахеит аԥсуаа ҳахьӡала. Иара изкны хыбрак иақәнаго музеи галереиак аиҿкаара. Ари ачҳара уадаҩуп. Иара даниуаз инаркны иԥеиԥш даара ицәгьан, аԥсҭазаара иара еиқәԥон. Аха иара иҟыбаҩ ала, иара илаз ала, ҳа ҳажәлар дырхаҭарнакны, иара дыӡхырызгаз аимпериа агәра ииргеит ҳара аибашьра анаҩсангьы аҟазара шҳалаз. Ауаҩытәыҩса иара инаӡараҿ инаӡарц азы асахьаҭыхҩы, амилаҭқәа, аҳәынҭқарқәа, аумақәа ԥырҵәон, аспирантурақәа, академиақәа. Иара аӡәк имацара убарҭ зегь раҳаракыраҿ дхалеит. Убри аҳаракыраҿ ахалара, убри ажәҩан аҿы ахалара илшеит, избанзар ҳажәлар ршьаҿы, рдаҿы иҟоуп аҟазараҿ иара. Абас рзеиҭаҳәан иҳалшо ала хәыҷқәак ҳааӡо. Иара дахьыҟоу ажәҩан аҳаракыраҿ ари адунеи зегьы еицырдыруа асахьаҭыхҩы дуӡӡоуп. Убрахь ҳа ҳзыҳәа имариахарц, убрахьтәи амҩа маншәалахарц азы, имҩаны ицҳаны иара исахьақәа, иусумҭақәа ҳзааиҭиит. Зегьы еицыжәдыруа Руслан Нурбеи-иԥа Цримов иааишьҭыз ҩажәак сышәзаԥхьоит. Когда с утренней звездой горел абхазский национальное достояние, горел Кавказ. Я вам сочувствую, но такие испытания даются только сильным народам. Анцәа иҳәаат, убри ииҳәаз аныҟәгашьа ҳақәшәо. Ара ушьҭа сара абасҟак згәы былны, згәы ҷыйны игылоу ажәлар, абарҭ рылоуп изаанхо Аԥсны, аԥсуа иҭоурых. Аԥсуа ҭоурых ныҟәызго ауаа, артистцәа, аскульпторцәа, ахудожникцәа, урҭ рылоуп Аԥсны иарбанзаалак адунеи аҿы иҟоу ажәларқәа рҭоурых заанхо. Амитинг иалахәыз Аԥсны Ахада иусбарҭа анапхгаҩы Абесалом Кәарҷиа иҳәеит, аҳәынҭқарра аганахь аусурақәа шцо, Шервашиӡе иусумҭақәа реидкыларазы, атәым ҳәынҭқаррақәа рҿы аԥшаарақәа ишырҿу, егьырҭ иалаблыз асахьаҭыхыҩцәа русумҭақәагьы шышьақәыргылатәу. Абри иҟалаз ахҭыс згәы иалымсыз уаҩ дыҟаӡам. Дынхаҩыма, аҟазара ааигәа иҟамгьы, аҟазара зымдыруагьы зегьы даара агха ду, агәнаҳа ду шыҟалаз зегьы еилыркаауеит ҳәа соуп иахьа Аԥсны. Иҟаҵатәу убриоуп, иахьынӡалшо абри асахьаҭыхымҭақәа ара иаҳцәыблыз рацәоуп, Шервашиӡе Чачба иҭыхымҭақәа ауп, урҭ иҟоуп иахьа, нас, џьабаа дырбалоит, иахьа иаҿуп зегьы, иҟоу аҭыхымҭақәа ахьыҟоу, Урыстәылоума, Қырҭтәылоума, тәым ҳәынҭқарра ҽаџьароума, аизгара иахьынӡалшо аизгара аиҿкаара. Убри ҳцәалаблит Валери Гамгиа иҭыхымҭақәа. Ахҭыхымҭа бзиа дуқәа, нас, аԥсуа доуҳа змаз ахҭыхымҭақәа ҳцәалаӡеит. Иахьынӡалшо, иҟоу зегьы нтәарак иахьатәи атехника ҳхы иархәаны иҟоу зегьы шьақәыргылатәуп, иргьежьтәуп. Дарбанзаалакгьы чиновникума, Аԥсны аиҳабыроума, зегьы ируалуп, иахьа иаҿуп, иаарласынгьы алҵшәа шәаҳҳәоит. Амитинг аҿы иқәгылоз зегьы ирҳәон амилаҭтә галереиа ҿыц аиҭашьақәыргыларазы досу илшо зегьы шыҟаиҵо, ажәлар ҳаидгыланы иахьынӡаалшо ала ишьақәҳаргылароуп ҳәа. Иҟаҵан ажәалагала аԥара аизгара. Иахьа зышьақәыргылара амуа, амашәыр иахҟьаны иццышәхаз Аԥсны раԥхьатәи асахьаҭыхҩы Александр Шервашиӡе Чачба иусумҭақәа реиқәырхара ахьалымшаз шыгәнырго азгәарҭон амитинг иалахәыз. Фатима Гергиаԥҳа, Инал Ӷәынџьиа, Аԥсуа телехәаԥшра.